Isi birta keme West Karbi Anglong pen kabondapon Lun Kanarjan non prapjin pen M2M Cine Production ahin pen paklangpon thupo. Kardom, kadokave kachinghon Karbi Daily News kelang akorte ingjir do-an aphan sitame. Neli isi nanglitum aphan mesen abirta nangvanpi abang lahelo jo, je non kethurmi ove kimi atum lapuson lun kan alam arjan kabondapon lapuson do, lasi nanglitum aphan isi nangpachinipon kangtung abang lahelo je non kethurmi ove kimi atum M2M Cine Production pu labangso a production pen alanglitum non dak shooting ponbomlo, labangso a production alongsi nanglitum non chiklo jon aphi along labangso video thekponlong. West Karbi Anglong pen kachethang klong M2M Cine Production ahin pen puthot rat aphan panongsi isi lun kan kimi sonse pontanglo. Alun amen lake Mentune Arani. Lun kan pulote ning kacheparong kelang abolon aphan det kali. Bonta Karbi akhei jutang jupat lamlun pirthe adang Karbi ajutang kapachethang ponta isi abidi lo pule pudet ta henone. Lason thakthaksi M2M Cine Producer Medina Ronghangpi pen kaningje pon ke Karbi akhei ta jutang jupat ingcholim pu kapachethangji aning kehang ajoksi alanglitum team isi cheselam pen lun kan selam ponbomlo. Lasi pini lethot sitame isi lun kan akimi sonse ponlo puta than pachini pon. Bangso alun kan along kacheparjan abangphu lake Rangmukrang Rongphar lapen cheparjan abangpi Clearmina Bongrungpi pusi than pachini pon. Lapen Clearmina Bongrungpi ke KYF 2023 along Miss KYF kelong abangpi lo. Lapen alangli ke inut kachethang klong abangpi lo pusi pachini pon. Hamren pen Bidyaram Engleng reports, Karbi Daily News. Cine Production along, M2M Cine Production along a producer aphan si neli arju ponpo, lasi nanglitum non klardak alamthe nangpachini ponji aphan si neli pachini-iklo, kardom. Kardom, neli Karbi Daily News kelang arat do-an aphanta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Nelitum shooting bom video album amen lake Mantune Arani. Mantune Arani. Ya. Tangte labangso lam arjan along cheparjan abangphu bangpi atum komatlo nangli ahin pen rat aphan pachiniji ma non pen? Actor lake Rangmukrang Rongphar, lapen actress lake Clearmina Bongrungpi, non la Miss KYF 2023. Miss KYF 2023. Alangli si labangso lun kan along non si cheparjan ponbomlo, lasi alanglitum, neli nanglitum aphan nangpachini ponthupo. Tangte neli labangso lam kan arjan komantu si nanglitum release ponpo? Ne kachesik lake 1 week aphi lote promo abang thek-ik longpo. Lapen ke full video abang ke pine 10 days aphi. Lasonsi chesik pon-iklo. Public kadokave kethe keding, sarpi sarpo, angton kadokave aphan sita neli ahin pen kachiningri lalo, nelitum aphan nangcherapdunji aphansi neli producer hoi pen neli chiningri thulo. Choro parpiklo alangli labangso alam kan arjan non ilitum aphan non 10 days aphi longte nanglitum kadokave sitame labangso alam arjan thekpon longpo, lasi nanglitum labangso M2M Cine Production along nanglitum kevang pen nanglitum labangso channel along subscribe dun pen nanglitum alam kan arjan alanglitum kabonda pon an sitame nanglitum kadokave sitame kelang ponji aphansi neli ahin pen chiningri ponlo, kardom.